Chinya se chinsemo ao ime hie kaunti ya Nyamira nigo homonyakero gobwe kyame kyo kurwa sensemo ibonge North Mugirango Isaac Atebe haene kirebuna homoiga bwe kyame kyo ochikogendera koigora chiabisi chiaye ime yekerenyo abo ankyo buna enjera eyamo yogotingia obokoreri na korenta obokoreri ange no mwana inchi obotambe igo chinkwana chigo chikwegerera echama ya Jubilee nchirutuororo na ndaba geniabu mbatoe amangana maya kwetera nga nagitoko kinie chama yitu na hindi nagitoko bwatsio yominto Fred Okengo Matiang'i une chairman ya North Mugirango gonko baligania abantu ba minto mwensi balia mwanchete Jubilee na hindi kwaligania abantu bons muike igali ekerenyo sichobisi chito chire na otogoje kuchiguru moyego go chaka saa 4 iguru togendera ligo pako engakia okwera chobisi echi nchibwate nginchu obisi ya Jubilee ose sub county ose constituency ngochiko tokonyere li tangani ko register abanta bange goje se party igo monyore ebintu byonse bibiri byuko register abantu chi form na bintu binde bigo chuko konya abantu baito ba register ase patiye toba chi member umuyigo na indi nobe okomenta ulitwa korete komubekera egutwa oyo minto Fred alia ekerenye geti nao asogetiwe nabagusi nabakaka bagusi achia kuligia chikura chinsemo chonsi chia Kenya kubatebinga karibu na hindi tikatokoro umuyoga bwomorembe echama ya Jubilee ne yomorembe korra muri ne yeliruma ligo tamburuka buya libwato morembe unde bwensi uraganie korente buruburu ase umuyigo yu twamukaniri na hindi tabasa korenta kiro muntu yora eguribaga kwana mangana maya na hindi turarie omurembe ose ensi yitu ya Kenya ne bunge yitu ya North Mugirango.